Ini orang-orang yang mau ikut nonton Regina, Be. Biasa diobyekin. Aduh, aduh, sakit. Selamat malam semuanya. Pusing deh saya kalau begini nih. Babe, aduh. Gimana si Ipa tuh? Si Ipa itu terus terang aja, dia nggak mau keluar. Udah saya gitu, begitu. Nggak mau keluar dia. Ngomong-ngomong, Babe punya kampak nggak? Lu bener-bener deh. Buat apa tuh kampak? Tahu, jangan dicepetin gitu dong bunuh dirinya. Masa bunuh diri, kayak nggak punya iman aja. Ya kampak buat apa lagi sih, Be? Kan buat ngapak. Waduh, keterlaluan juga lu. Anak gue mau dikampak. Aduh, gimana sih? Emang anak gue itu si Ipa kayu bakar apa? Bukan, Babe, bukan mau ngampak si Ipa kali. Orang saya mau kampak punya pintu bel. Kan si Ipa bisa keluar begitu. Udah, Cok. Nggak usah dikampak. Ya kan? Kasih aja Regina yang ngebujuknya. Nah, lu mah. Babe cerdas. Tuh gue selepet. Oh, sakit dong. Ipa. Ipa. Mbak Ipa. Ipa. Siapa yang abang bawa ini, Ipa? Mbak Ipa. Udah deh, Bang Ucok tuh nggak usah lagi deh bujuk-bujukin Ipa. Bang. Re. Re. Ipa. Ben, padahal kalau dipikir-pikir ya, selama si Regina ada di tempat kita, kita bisa dapat duit banyak loh. Kita suruh si Regina nyanyi aja di sini. Hah? Oh. Gimana? Bener, geng. Wah, kita bisa jual karcis pada orang-orang di sini yang mau nonton Regina. Pasti bisa dapat hasil banyak duit. Bener. Cok, gimana bini sampean? Hah? Udah sembuhan? Emang ini sakit apa? Dia lagi stres doang. Sekarang sedang dinasihati sama si Regina. Oh, syukur kalau begitu. Gini, Cok. Ya, gue sama Sugeng punya rencana. Ah, bener banget. Ini maaf aja sebelumnya ya. Soalnya bukan maksud kita memanfaatkan istri sampean yang lagi stres itu. Tapi rencananya begini. Sugeng! Kalian kok bisa-bisanya? Aduh, Cok, kan aku bilang sampean jangan marah. Tenang, Cok. Itu baru rencana. Iya. Maksud aku kalian kok bisa-bisanya berpikir sama dengan aku? Oh, dasar otak kriminal. Si Regina itu kita bius. Bius-bius, tapi caranya itu macam mana? Masa lawang orang jalanan nggak ngerti caranya ngebius orang toh? Udah jangan marah terus, caranya gimana? Coba contohkan dulu. Tunjukin dia, tunjukin. Aku pengacara ngebius aja nggak ngerti ini caranya. Ini tisu. Ini. Kita siapin tisu. Ah. Terus bius. Oh, udah ada. Buat biusnya. Obatnya. Ya. Tetes-tetesnya. Semprot. Set, Ya, set, semprot. set, set. Asal tiga aja, cukup ini langsung jelepuk. Nah, terus bekepin. Mbak Regina, Ipa tuh ya kayak mimpi bisa ketemu sama Mbak. Ipa tuh emang udah ngefans banget. Pakai gitu Mbak, Ipa pengen banget deh jadi penyanyi kayak Mbak Regina. Aduh, semua itu bisa. Asal jangan putus asa aja. Apalagi mau bunuh diri. Sebenarnya Ipa tuh ngambil tali sama pisau. Bukan mau bunuh diri, Mbak. Terus mau ngapain dong? Ipa tuh mau ngembangin bakat Ipa yang lainnya. Oh, bakat apaan sih? Bentar, bentar ya, Mbak. Iya. Apa tuh? Ini, Mbak. Wah, lucu banget. Ini Syal bikinan Ipa sendiri. Ini lucu banget. Suka kagak? Suka? Kalau suka, ini buat Mbak Regina. Beneran nih buat aku? Iya. Wah, makasih banget ya. Makasih juga ya, Mbak. Aduh, dipeluk sama Mbak Regina. Yaudah kalau gitu aku sekalian pamit dulu ya. Iya. Gak apa-apa ya. Makasih ya, Mbak. Oke, makasih. Mbak Regina mau kemana? Aku pamit dulu ya Bang Ucok ya, soalnya sebentar lagi udah mau dijemput. Ipa, kamu jangan sedih begitu, Ipa. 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 Itu kan. Ya. Yaudah apa, aku teleponin dokter aja ya? Nggak usah, Mbak Regina. Dia itu nggak perlu obat dokter. Terus diobatin pakai apa dong nih? Mungkin pakai suara emas Mbak Regina dia bisa sembuh. Beneran ya bisa ya? Iya, Mbak Regina. Yaudah deh, aku nyanyi deh buat dia deh. Satu lagu deh. Kalau bisa jangan satu lagu Mbak Regina. 10, 12 lagu. Iya, banyak banget 10 lagu. 13, 9 lah. 13, 9. 9 lagu ya. Ayo, siapa yang mau nonton konsernya Regina Idol? Ayo, ayo, ayo. Ayo. Ayo, ayo. Ayo. Siapa yang mau nonton? Konsernya Regina Idol. Ayo, ayo, ayo. Regina Idol. Ayo, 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 ayo. Tiket-tiketnya. Siapa yang mau? Oh. Siapa yang tidak suka Regina Idol? Tinggal satu tiket lagi. Siapa yang mau? Saya ambil satu. Mana tiket? Oh, ada. Ini. Uangnya mana? 50, gocap. Gocap saja. Iya. Oke. Para penonton, ayo ikut saya yuk. Ya, come on. Enjoy the concert, come on guys. Akhirnya bisa ngomong Regina. Regina, aduh seneng ya. Apa ya? Tuh, kok. Sih, biarin aja jadi ah. Ipa udah nggak sedih lagi. Di sini, Be. Baiklah. Ya siap semuanya. Tiketnya tolong ya. Ayo. Tiketnya, kamu udah mulai. Yang mana tiketnya ini? Hey guys, ready to see Regina? Hey. Siap semua ya. Ayo. Ini siapa nih? Ini orang-orang yang mau ikut nonton Regina, Be. Biasa diobjekin. Aduh, aduh. Sakit. Selamat malam semuanya. Ya, malam ini saya akan mempersembahkan sebuah lagu untuk sahabat baru saya, Ipa. Regina, I love you, Regina.